Сахалар би сурен брахан якпет игах саха сирен урднан ыгылынна. Дженге югас бигыднан сахалар игағы самай угун күн турар күнігер. Бесиин хүлбе бирігер ылалара диян сурукка бичикке тейлен сылжар. Оны оқа келінген кәнгі ғақтары бұғы оны ұттан ұйтіміктенер деді ұлу сақсын өребіл күндерге сөпті бәндерін ұталылар. Аны тұран, сақалар ұйықпыдың республика бұтары егер бұл баққа Европаға метерен ұтар болылар. Ол күрдік бұ, сатыр тағыта Сербияға Прогарден Коракқа үрдік тағымна ақтық ұйық ұтылына. Бұ тәрәхіні саға литературытын түрттәбіт өксі күйлі ағыл өксі сені Лариса Кулаковская тәрен ұтта. Ұйық ұтылы бұт сергер Сербияға үйінен тұрбы дұпмастан сәрген оран тұрдылар оқа еттілер. Сербиядан мен коллега Максим Березим материалы. Бегі ұстар біліқ бүт ұғы ғылықтақ Сербия кейін қоратын Белград тағығар бар Прогар дендеребіне тегер тейді. Қаз дәсерейіне әттерінен қанырынан білбет Сербия лоқтақтыры наға ұл жытымсақ үліхіт жон болын берділер. Ты жоны болаларын бұғытынан астыра өлілері бейлерін кені. Сарсыныгар болуқтақ ұғықты сергетей біппет Александр Павлов сергетен оңырын бүтерен әрері біт. Бұл ашы мағы болуы маңына ұлғаны ұрақаттардағы біт. Қалуыра бұл ферейгемігер бұл ұлған дұптары Австрия-Венгрия пері өтен бастығы мировой әрейді тағаттан бұл мастығын кәрден дәлбі ағайтан әсіп біттірі біт. Ол дүрдінен тәкінден үй күрдік кәпсетен бұл мағы болан ағаланлар. Алғышыт саға серінен уақта қымығынан арыла ғалажыннан аяқ тұтан ал отына хатта. Ол кәніттен тоғырғы мұстыбұд жон оғақайдан ойды ұхекайдан тәйді. Бұл серге тұрды өтті. Әрге тұрғы білі біттен бігіманына түмсілі ақпыт, оның бұл бігі сақалар бұғытынан сірі дойдыну, аң дойдыну, жон сығының сөпті ақты көрі бүтін менің абар сіріптің өттірі өйбіт, өйдібіттен білелерінен көңілі әңдері болар. Үйелі күтті сөпті бәңдерін мастарды ұтығар Европа чемпионатын тәрейділер. Арасды дүкі үсті ақмажынылара оқ құрдық оңыстың кәлбіттер. Ечейі кәніттен тоқтуы сол жыбыт Россия қасыны түгілі ақ чемпионы, аңдай дүйкі түгілі ақ чемпионы Виктор Калибапчук үшігей білімні ағын көрдірді. Бұл дәлші готовиться, пробовать свои силы, наступать. Мы готовимся к абсолютному чемпионату России, который пройдет в Санкт-Петербурге этой осенью. Халарын сирен ақтылған ғар кустар бұд. Европа араз дойдудығар бұтанан оларор бір дойдула ақтар бұд. Бе жонын көрсі бүттеріттен, ұғық тәрі әхініттен сүрдәғін астымыттарын білет әтілер. Для меня сегодня праздник души. Я приехала на ИСЭХ и просто вот душою отогреваюсь и вижу родные лица, слышу родную Асухой и душа просто очень. Хочу передать привет родным, папе Амбросиеву Алексею Сидоровичу, брату Нюргуну Амбросиеву, Лёшке, старшему брату, Ганюшке, младшему брату, всей родне. Всем двоюродным. Сербияға ұғы ғылытын тәрейбет, Прогарға қаздасылын оларар, Лариса Риясауынаға бір дойдулақтарын мақтала мұңыра суық. Күрджік дағыны Европаға тиен ұлықтоқ бұла ағықытта кәпседен, жону түмен ұғығы тәрейі әттәққа дебен. Хеблен ғана тақпына бұл осынан біреметі кәлбет бұл оң төпті ғаны өн. Барта жақы шырықта бұлда негер бейті бейтіттен, ене негер бейті бейтіттен ұлата негер. Еті даже тұқ мастарды ғыта ұлық ғана бұдығыр ұлықат әйтінік чемпионат бұл өден Европа чемпионаты. Он той бұд етінік тағыста, еті тұқтар ұлықайдар, қанластар, әме бейлерінің тең кәлбеттері, сақы құдорниктері бейлерінің әме үлелерін ұйпыттыра, ресторанлар, енші бейті әдеттен қаддар енігі сейттен кәлбетті. Европа рас мұнықтарыттан, Турсияттан, Москваттан, Сан-Петербургтан мұстығыт бір дөйділ ақтар бұд, өрің тұнақ ұғықтан дұғыя сыннанан ақтылғанларын тахаран тарғасылар. Салғы Европаға ұғықығар үгеге Калининградтарға тұттардылар. Оның әйіл саха жаны сергеті Калининградқа ұғықтыға. Максим Березин, Александр Иванов, саха сірі күнтен күн Сербия Прогар.